Saib na, kuv tus hlub tab tom txhom lawv ib tug ntses kiag ntawd na. Tus loj loj, Xiam, koj khawm koj tus ntses hauv tso rau pawg ntawd os. Saib, saib kuv tus hlub lawv ib tug ntses loj tiag tiag los, rub tas mas qhov ncauj zij tas. Ua yau, koj tau ua kiag luam dej mus muab lauj. Ub, nag cua lawv ib tug thiab lauj. Haib tiag tiag li. Tam sim no ces lawv ces thau ntses nplij nploj los na. Loj tiag tiag, oh my god. My god, loj tiag tiag. Oh my god, nej nqa tib co loj loj los xwb. Ub, kuv phab niam tub mas nuv ntses tom tiag, txaus ntshai dhau hwv. Peb txhob ua khib nyiab no tsam lawv peb nqa tsawm na. Tom tiag tiag. Hnub no mas tab tom tsis sov tsis txag, muaj tsis txag. Tsav Suav, ib pliag khaws koj cov npees thiab khaws nej cov tshiab os David. David, ib pliag khaws koj lub npej tshiab los mus tso hauv na, khib nyiab no kuv muab koj ntaus na. Put it right in the bed right here. There's a bed right there. Koj pheej cia nws mus tob tob hauv ne. Yau. David, koj puas khaws nws tsis nyob hauv na, nws nyob hauv na. Ua, kuv loj tiag tiag. Ua, tso los, tso hauv no mas. Loj tiag, loj luaj taub hau li. Loj mus no, loj tshaj cov plhaub kab xes na, plhaub movie na. Nag cua los qhob npes rawv ntis tas li tas li, thau tsis tau tus ntses tawm li thiab, loj dhau. Karina, you stupid, that ain't no. Oh, that was Sam's fish. Mom, can I go back to our camp? I know it's funny. What? That Karina had a fish. Yeah, that thing. Yeah. Karina, like right back os. Karina. Karina. Cia kuv daws ho, puas laib? I'm gonna go to the playground. What? I'm going back to the playground. No. Tsuas ib pliag tus Meskas muab koj txhom lawm na. Laib los na cua. Muaj phoo nplaum keej daws thiab lauj. When you say you're fine, Oh, shit. But you're not actually fine. Laib mas rau txwj laus yuav laib os. Rau lub txwb na. Shit. We got some, Karina. Tshuav dos thiab, tshuav dos thiab lub txwb xwb. So that means you and me have to go to Walmart. Yes. Ces lam noj ntawd ua ntej tso los. Pais, pais pais khwj. Hey, what time is it? 11 only? Hey, let's go. Peb cov raj nyob pawg lug no na, nej txhob. Ub, yog no li ntawd na. Pais lauj. Tus hlub wb yuav mus su noj na. Wb yuav nqa thoob tsev no mus ua peb noj. Qhov no los yeej tib co loj loj xwb. Tib co loj mus no na. Peb mus no mus tsev ces mus no. He, nej nus ntses nej ua zoo sib saib tsam ib tug khawb ib tug na, nej puas hnov na? Ok. No. Still running? Yeah. Mus los. Still running? Yeah. Ua, hnyav tiag tiag, siab peb tsis noj ntau no kag. Nqa pem ua tau tsawg tus noj tsawg tus xwb. Xiam qab mas thiab lauj. No tsav nqa koj pais mas koj tseem muab nchuav li cas na? Ha? Ni, es koj tso koj pluj nkawd mam los khaws. Ua koj cas koj tsis nqa mus pem nkawd lub thoob xwb na, es koj tseem ua koj kom dirty thiab na. Ua nqa pais wb muab peb tug kib ntawd ces tas thiab mas. Tso pem lub cooler thiab ne. Ua cas? Tus los khom koj tus lawm. Ua, let me see. Ua cas haib luaj li os. Tus khawb pob tsawg koj tus khawb tas na. Muab los kuv saib kuv ze zog soj xiam. Just leave it like that. Tsis muaj cov muaj taub hau ces nej laib nug cov tsis muaj taub hau no. Haib tas tas, tsis yog mas qhov ncauj mas ntawm sab tav. Khaws na, khaws nej cov no na, ok? Nej txhob ua messy os. Y'all know how to charge a GoPro? No. Literally, just plug it in. If they use your charger, I brought one. Wait, did Devin eat my chips? I did. There's a hornet in there. Khaws na, koj tsis nuv ntses los? Ces koj txiv mus hmo kuv nrog lawv nuv ntses. Ua, es koj twb yog ntxhais es koj kuj mus khawb thiab mos. Es qhov twg yuav tos niam xwb. Lub ko xaij twb tom qab. Devin, come back here, baby. Come on, let's go. Hey, y'all wanna leave the phone here just in case they need each other? So mine? No, he's just gonna turn on the hotspot. Here. Oh no. But we don't know your phone number, password. Ces tsum xwb. I do. Okay. I think I remember. What? 22. What? Wait, hold on. 288. 452. Right, Mom? 425. Wb pais ces neb los nrog lawv nyob no nuv ha. What's the password? 288425. Devin los? Ha? Kawg ntawd tab sis cov aib ne, neb muab cia ntawd tsis yaj tas os. Kuv twb tias